Тохсунньу томороон тоһуттар тымныытыгар бары даҕаны оттук маһы кытта охсуһа сылдьабыт. Маныаха Сунтаарбыт үтүө дьыаланы оҥорооччулара маннык саһаан оҥорор хас эмэ киһиэхэ күүс-көмө буолаллар. Ааспыт сыл кулун тутар ыйтан хоруона хамсыгын утары үлэлиир волонтердар улууска үтүө дьыаланы оҥорооччу сылын кыаммат кырдьаҕас ыалларга көмө буолуунан саҕалаатылар. Николаевтар диэн Сунтаар нэһилиэгин ыаллара хаппыт мас сытарын туһаҕа таһаарыҥ диэн көҥүллээбиттэрин ыччаттар эрбээн оттук маһы оҥорон үс ыалга көмөлөһүөхтэрэ. Волонтер сыла биллэриллибитинэн эбии күүс-көмө буолуохха диэммит бэйэбит улахан акциянан 21 үтүө дьыала диэн быһылга оҥороорубут. Бу бастакы үтүө дьыалабытын саҕалаатыбыт. Тымныы-тымныы дьэбэккэбит тахсаммыт бары күүс-көмө буола сылдьабыт. Бары көрдүгүт, үтүө уолаттар бары үлэлии сылдьаллар. Ото билигин туох кэлиэхпит, массыына УАЗик кэлиэхтээх, онно бары тиэйиэхпит бары. Онтон Чэбдигирии сылын көрсө, Сомоҕо түөлбэ кииннэммит балыыһа кислороднай концентрат бэлэх уунна. Хэттуонча түөлбэ олохтоохторо 100 солкуобайтан саҕалаан 3 тыһыынча солкуобайга тиийэ кыттыһан, уопсайа 60-тан тахса тыһыынча солкуобай сууммалаах тэрили ылбыттар. Бу Москваттан оруобуна көрдөөммүт, нэһиилэ көрдөөн туран, аны бу дьаһыктаах аппарат эбит, олох итиннэ хыбаньыгыннаха бүттэ дииллэр, бу бүттэ дииллэр, аны биир ыйынан кэлиэ дииллэр, ол оруобуна биһиэхэ сөптөөх харчыбыт сөптөөҕө атыластыбыт уонна бу мантыкабыт 5 лиитирэлээх диэн ону арыы бу балыыһаҕа тутталлара гыналлара сөптөөх оҕус улахан. Бу хоруона хамсыга саҕаланыаҕыттан Сунтаарбыт дьоно туора турбакка арааһынан көмөлөһөллөрө үөрдэр диэн санаатын кылаабынай быраас Анатолий Назаров үллэстэр. 460 киһи бүгүҥҥү күҥҥэ ыалдьан киирэн ыарахан ыарыыга ыалдьан эмтэнэн үтүөрдэ. Ол кинилэр көмөлөрүнэн диэхпин баҕарабын. Хас биирдии киһи кыра да үтүөнү оҥордоҕуна улахан хамсааһын, ытыс саҕа уу түмүллэн, бүтүн көмүөл тахсан сөхтөрүөн да сөп. Мария Кавлян, Ардемий Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.